Selamat datang di MPM Toys. Kali ini kita akan merakit motor aki Tornado. Alat yang diperlukan adalah gunting, kunci pas, dan obeng. Untuk pertama kali kita buka dusnya. Jadi memakai gunting atau cutter atau peralatan yang lainnya, kita buka dulu ya. Setelah kita buka, di dalam dus terdapat bagian-bagian dari motor akinya, yaitu bagian-bagiannya itu masih belum rakitan. Jadi kali ini kita akan merakit. Ini adalah satu bodi yang utuh. Kita keluarkan semua isi dari dalam dus, yaitu bagian-bagian dari motor aki Tornado warna merah. Jadi pada bagian kali ini kita buka dulu bagian bodi utamanya. Kita lepaskan dari plastik pelindungnya tiap-tiap bagian dari motor akinya. Kemudian kita cari besi untuk stangnya. Ya, ini sedang kita lepas dari plastik pelindungnya. Nah, ini terdapat dua bagian, jangan sampai terbalik. Kita pasang dulu di bagian hitam-hitam yang ada di kepalanya nanti. Jadi ini karena terpisah bagian stangnya, bagian kiri dan kanan perlu diperhatikan. Nah, ini kita pasang di bagian mana ya? Kita cari dulu. Sepertinya di plastik ini. Nah, ketemu dua besi untuk stang tadi. Kita pasangkan skrup digabungkan ya. Jadi nanti masangnya seperti ini. Nah, ini sebelum dipasang besinya, kita sebelumnya paskan dulu itu. Jangan sampai terbalik ya. Dari bentuknya ini, nah bisa dilihat bentuknya, diperhatikan. Nah, jangan sampai terbalik. Nanti kalau terbalik tidak bisa dipasang. Nah, kita pasang stangnya terlebih dahulu, bagian kanan dan kiri sampai pas ya. Kita cari skrupnya. Untuk bagian kanan dan kiri kita cukup sekrup dan dikencangkan pakai obeng plus. Nah, bagian-bagiannya ini untuk jangan sampai terbalik, karena kalau terbalik tidak bisa dipasang. Nah, jadi bentuk lengkungan stangnya dan sama plastiknya itu jangan sampai terbalik. Kita pasang dengan skrup yang sudah disediakan. Hanya 3 biji skrup untuk satu bagian stang. Jadi diperlukan 6 skrup. Hanya perlu dikencangkan saja pakai obeng. Kita kencangkan dulu.
juga sudah terpasang untuk dua besi untuk stangnya. Lalu kita siapkan ini speedometernya, plastik bagian speedometernya. Dipasang jangan sampai terbelik, sesuai bentuk pasangannya. Kemudian sebelum itu selanjutnya kita pasang spionnya. Pasang spion ini dengan skrup yang telah disediakan. Untuk bagian spionnya kita pasang dulu ya, bagian kanan dan kiri. Jangan lupa kaca visornya juga yang ada di batok kepala motor aki tornadonya. Kemudian setelah itu kita pasang skrupnya juga untuk kaca visornya. Nah, ini masih bisa dilepas. Ini hanya diperlukan 2 skrup saja untuk menggabungkan di kepala motor akinya. Kita kacakan dulu pakai skrup. Kemudian kita ambil bagian yang tadi, setang dan kepalanya kita gabungkan terlebih dahulu. Nah, ini speedometernya kita pasangkan. Kemudian kita ambil batok kepalanya motor aki, kita pasangkan posisinya. Nah, bisa dilihat di video. Mohon diperhatikan, jadi pasangnya harus sesuai yang ada di video, bisa dilihat supaya pas dan benar. Karena jika tidak mengikuti video ini, pastinya tidak bisa terpasang dengan bentuk yang bagus. Untuk menggabungkan setang dan batok kepalanya, ini selanjutnya cukup di skrup saja. Jadi hanya diperlukan skrup pada lubang-lubang yang disediakan. Jadi cukup mudah. Setelah dipasang semua, kita pasangkan dulu kabel soketnya untuk lampu depan, untuk lampu kepala motornya. Nah, ini ada soket, bisa dipasangkan dengan benar sesuai dengan sambungannya. Dipasang hati-hati. Kemudian kita mulai pasang kepala motor akinya ke bagian bodinya. Nah, kita siapkan, cari dulu yang untuk asnya untuk menyambungkan. Jadi sudah disediakan dari pabrik asnya juga. Dan kemudian ini dipaskan dulu bentuknya
baut yang panjang itu. Kemudian kita cari murnya, kita pasang juga. Nah, setelah itu kita kencangkan bagian as stang motor akinya dengan kunci ring atau pas ukuran 17 atau plastik yang sudah disediakan di dalam motor aki. Kemudian jika sudah dirasa murnya sudah kencang, selanjutnya kita pasang slebor atau spakbor bagian depan motor aki Tornado warna merahnya. Nah, kita pasangkan, masukkan dulu. Untuk spakbornya terdapat lubang di dalam stangnya itu, jadi ini dipasangkan. Harap melihat video dengan seksama untuk cara pemasangannya. Memang agak sulit untuk pemasangan spakbor ini, tapi ini sudah dirancang dari pabrik, sudah pas ya. Ini cukup mudah juga. Kemudian selanjutnya kita pasang roda untuk depannya. Untuk roda depannya ini cukup tinggal pasang wheel dop saja, tidak ada perlengkapan lain, hanya wheel dop saja. Karena roda belakang sudah dipasang, kita cukup ini cari plastik wheel dopnya. Ini terdapat 4 piece wheel dop. Kita cari wheel dopnya yang modelnya agak panjang tengah-tengahnya, jangan sampai keliru. Wheel dopnya sesuai di video ya, soalnya untuk wheel dopnya tutup roda yang lain itu untuk roda belakang. Kalau roda yang depan bentuknya berbeda sekali, bisa dilihat di dalam video. Apabila dirasa masih belum bisa memasang, kita hanya perlu merapikan bagian plastik-plastik yang tersisa dari pabriknya, karena finishingnya mungkin dirasa belum rapi, jadi sulit untuk dipasang. Setelah kita pasang wheel dop, kita siapkan as, kemudian kita lanjut untuk pemasangan roda depan. Kita cari dulu asnya. Nah, ini asnya sudah ketemu, kita pasangkan murnya dulu. Kita pasangkan mur, kemudian dipasang roda depannya. Masukkan ke dalamnya sesuai lubang yang telah disediakan. Kemudian kita cukup kunci di kanan dan kiri juga dengan mur. Adapun jika di dalam kemasan dusnya terdapat kelengkapan untuk alat pengunci, kita pakai saja. Jika tidak ada, harap maklum, dan sebagai penggantinya kita harus menyediakan sendiri kunci ring atau kunci pas yang sesuai dengan murnya. Kemudian kita pasang wheel dop roda bagian kanan untuk roda belakang. Kita tinggal hanya pasang saja sesuai
lubang yang disediakan. Nah, ini motor aki tornado merahnya sudah hampir jadi. Tinggal sedikit langkah lagi untuk menyelesaikan tahap perakitan motor aki tornadonya. Kita pasang untuk bagasi belakang. Jadi ini ada kelengkapan tambahan. Untuk cara memasang bagasinya, kita pasang bagian bawah dulu yang menempel pada bodi motor akinya. Harap diperhatikan untuk cara memasangnya sesuai di dalam video. Dengan pelan-pelan dan hati-hati dipaskan pada alurnya. Setelah itu, jika dirasa sudah pas, kemudian kita pasang kabel untuk lampu bagian bagasinya. Ini ada kotak tambahan dari motor akinya. Jadi kotak ini berfungsi untuk menjadi salah satu tempat mungkin barangkali diisi dengan makanan ringan atau mainan lainnya untuk anak-anak. Kita pasangkan soket kabelnya. Jika sudah selesai, kita pasang penutupnya bagasi juga. Ini untuk pelindungnya pada plastik hitam. Nah, 98% motor akinya sudah siap. Nah, ini sudah jadi. Kita tinggal pasang bagian akinya. Kita cukup pakai obeng saja untuk melepas bagian skrup jok motor akinya. Tinggal sedikit lagi kita sudah selesai unboxing dan merakit motor aki tornado. Untuk bagian aki, jangan lupa ini hanya menyambungkan kabelnya saja. Jadi terdapat kabel merah disambungkan pada bagian kutub aki yang berwarna merah juga. Jangan sampai terbalik. Jadi mengikuti warna kabel dan kutub akinya, merah dan hitam. Kemudian kita tutup. Sedikit lagi ini sudah jadi perakitan motor aki tornadonya. Jika Anda berminat dengan motor aki tornado ini, Anda bisa menghubungi kami hanya di MPM Toys. Anda dapat membeli produk ini di Tokopedia, Bukalapak, dan Shopee atau marketplace lainnya. Silakan bisa hubungi kami hanya di MPM Toys. Selamat mencoba. Terima kasih.